Cham, bon, haraheze igihe tuzi umuvyeyi, urabizi. Kandi ubuzima twabayemo urabuzi, ntibyoroshe cyane, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo dushobozwa byose n'uwo inkomezi. Imana yarashoboje kutwihanganisha, turagushimira cyane ku byo wakoze no ku byo utakoze. Nk'umuvyeyi turavyubaha cyane. Kandi dusaba n'Imana izoguhezagira n'ibirenze ibyo uyisaba. Ariko ikidukoranirije ukunye, ushobora kwibaza ati ni icahe? Ariko je na mushikanje, ni turiko turabona neza ko dushobora kuba ngaha. Twebwe tugira tumanuke i Bujumbura, urabona ko twanapakiye. Ndibaza na mushikanje yapakiye, tugira tumanuke i Bujumbura. Ushobora kwibaza ati tugiye kubaho gute? Ariko nta n'ubuzima twari turabaho ngaha ata muvyeyi yitwa mama tubona. Ibyo wakoze urabizi, uko wadufata urakuzi, igihe utabanye natwe urakizi. Ubwo buzima twaramaze kubumenyera, twaramaze kwiga kubaho twenyene, twaramaze kwiga kubaho tutagufise, bitavuye kuri twebwe ariko bivuye kuri wewe, kuko niwe wagenda, si twe twakwirukana. Ariko turizera neza tudakekeranya ko Imana izokurinda, natwe aho tugiye izoturinda. Ushobora kwibaza ngo tugiye kubaho gute? Ariko kubaho n'Imana, sibyo? Imana nizi uburyo tuzobaho, Imana nizi aho tuzoshikira, Imana nizi uburyo tuzorya, Imana nizi uburyo tuzokwambara. Ariko ico nzi coco rero, sinzi akaja mu mudutekerera nk'umuvyeyi. Ubundi ko ushimye kuja muri ubwo Bujumbura, ugiye guhigira ubuzima, ubundi twebwe ni amahoro. Si ubwo Bujumbura mwumva shahu, uba utarabugeramo ariryo rya mbere ugezemo, uzoboneramo byinshi. Nanjye nari nagiye nzi ko ngiye kurondera ndabe yuko nokwibeshaho, kwiteza imbere ku mafaranga ndurayaronka. Gusa hari ibigeragezo byinshi, nanjye si uko nari nkeneye kubaho. Gusa hariya bigeze iwanjye, kuva ino ata amatara ahari, ahari ukabona ibintu byaka amatara n'ibintu by'ibintu ino hari bitaboneka. Nawe uzobyibonera, umuntu uzobyibonera iyo uriko uraja, si iyo uriko urapfa. Urugendo rwiza rero, ugasanga uzokwicunge kweri. Ubwo ndi umuvyeyi w'igito, sinabaha kweri, ugatuma ubwago bwawe nibwo buryo bwiwe. Murakoze cyane. Nk'uko nakubwiye, tuzohura n'ibigeragezo, ariko nta bigeragezo bizodutsinda, kuko Imana yo nyene nizi uburyo izobigenza, nizi uburyo tuzobaho. Mungu wa Bosco, nawe warakoze cyane. Ndagushimira, kandi nawe Imana ibandanye iguhezagira mu byo ukora byose. Twara dukorana kaya kazi k'amatafari, ariko sindagusitse, ndizera nawe ko hariho uburyo Imana izobigenza muri byo nyine ukora, hariho ukuntu Imana izoguhezagiriramo. Ijambo ry'Imana riravuga ati nzohezagira ibikorwa by'amaboko yawe. Ndizera nakekeranye bijya bikorwa nyine ukora n'amaboko yawe, hajya niho hatekeye umuhezagiro wawe. So ikintu ukeneye gukora ni ugukora kandi usenga, uvyerekeza Imana. Aho utari bushike uhatura isengesho. Urumva? Naje nzohanda gucorera, urumva? Nzohanda gutamwo ndabizi kuva na kera. Nka my sister, ushobora gutora bag yawe. Papa, ndibaza muraduherekeza. Werekeza. Ngo murana ubu nyene. Bon, urazi. Uriya mugabo sumanje kuramunsi. Urazi ko turi mu ma business, ko turahanganira isoko. Rero je naravye mbona inzira zose zishobora kumutsinda. Rero ariko ndiyumvira ico nokora. Nshaka kumuhitaniza. Niyo umuhitaniza kugira nshobore kuronka iryo soko ndayitwara jenyine. Ko tuyica ariko ikibazo gihari ni kimwe cyonyine: kumwica kari akantu gato cyane. Mugabo ikibazo, abantu bose barabizi yuko muri abantu babiri bijya business yanyu yo kudandaza imiduga muhanganye. Kandi ikindi nacyo, murabizi yuko nk'amashure murasumbasumbana. Mugabo ikintu gihari kandi ni ukureka twokora ni imwe yonyine. Kugira twumve. Ikintu kimwe gihari, arafise umukobwa yiga kuri Cubahiro, kandi uwo mukobwa jewe ndabizi neza neza cane aramukunda rwose. Dukora iki rero? Hmm? Dukora iki? Ikintu twokora ni uko tumufata, hanyuma ujya mukobwa wiwe tumufashe, umubosi we nyine ubwiwe, ujya mu bosi ndaza azoca yizana yumvise ko twamaze kumufata, hanyuma igikorwa c'igitanga. Okay, mu yandi majambo tukanyurutse. Nuko nyene nta kundi je mbona twogira ko umwishe ubwo nyene bakamutegera bakamwica, iciyumviro ca mbere kigaruka kuri wewe. Ariko rero umugambi wari uwo mugabo ko mubikora kose mugerageze dosiye yanyu sinjemo. Oya, twebwe akazi k'iwacu turazi tugakora. Plan B zose tuba twateguye, Tuba tuzi nyene tubikora. Twe ntiturabana. Wowe nyimba uvuga ati je ndi tayari no ku mufungo, nta ngorane, wewe ca dutangura akazi n'ubu nyene. None hasabwe iki? None igisabwa ntukizi rwose. None vuga, je ndakunda abantu twigira kera. Amahera we nta kundi. None urasitara nta ngorane, je akazi gakozwe neza amafaranga nta kibazo. Wewe namukora akazi mubikore neza, kuri konti ndaza gushirako Jina Star. Business irimo gusesa amaraso n'ubuzima bw'abantu buragira bibitse gute? We petit, we nibyo nakubyaye. Iyo business je ndayimazemo ikiringo kirenga imyaka 30. Urazi ibintu nashitseko? Raba, narubatse inzu, nararongoye mama wawe, nirirwa ndatembera hanze, nkora ibintu byinshi bivanye n'iyi business nyene two turakora. Hama wewe uriko uravuga ngo kwica umuntu ni ibintu bisanzwe. Twebwe nkora ibishoboka byose kugira ngo mushobore kubaho neza, abiwanyu, abana banje bandi, mama wawe, kugira bigende neza. Oya, ivyo birabaho. Je rero nimba ari uko ubuzima bw'abantu bugira, jewe nkuramo ya place y'iwanje shiremo uyundi. Umviriza wa gahungu. Sinoshobora. Roy. Kubaho. Roy. Jewe gukizwa narakijijwe, kandi hajya sinzosubira inyuma. Jewe nguma ndakubwira. Roy. Vyumvirize papa, nimba ivyo bintu biri nko kugendera nk'ubuzima bw'abantu, jewe nico nkuramo ya place yanje narimo, cuyishiramwo abantu, ivyo ushobora kubisabirako. Umviriza Roy. Oya. Roy. Umva. Roy, ndagomba kugenda. We Roy, hagarara. Roy, ibi byana ndashira kukubwira bakora business cyane nticumva. Mana yanjye, nigire amazi. We Jere, Jere, Namaki, we kuri ngaho. Tony, hano kwanza. Zikata. Tony. Byagendeye gute we? Byagenze gute? Gute? Kuri ngaha. Narashitse mu gisagara kwe. Ndiko ndaraba mane ko noronka ikintu ugira mu Ndano bimeze gute? Byagenze gute? Manu, nzi ko twabuze umuvyeyi. Mama yaraye, twabuze umuvyeyi, nawe uramuzi bya biyoga yirirwamo. Ego, naco yari kubamarira. Tureke nico yatumariye, n'imiti yaramunaniye kugura. Je nagiye kuyikora ku na wa mugabo ngo apfukana na mama wari w'ijumbura. Mushikawe nawe wamusize. Mushikanje ariyo tunariko aratembereza, nawe aratembereza ubu. Yatari. Bwarabaye danse. Si danse gusa, ngira bwariteyemo umurundi. No gusenga. None basize untemberere mugira ndakwereka. Inzara isigaye ituma nibagira umuntu batume ngo tubikuru. Urana nkaha ndahari. Ndagusanze mwiyarara. Aha rero ngo mbona aje kurondera iyi système ngo bamyigishije ngo yisumako gusumagura ivyuma. Ngo nkajya ngo kugurisha ivyuma. Nivyo bababwiye ngo nivyo birimwo amahera. Niriwa ngo nivyo ashoboye. Niriwa ririnda rireba. Abaza ubona shankuyeho nk'ikiro kimwe c'ivyuma ngo bamaye angahe? 3. Cyangwa uri ibitumbura n'amazi. Sister akacaye. Maze ati none ngo tubaye. Muba ahubwo nyene nashikiye. Ubu ni urugendo ahantu hari amatara tukicara ukira mu gace. Akaba ariyo murara. None mubaye. Bazi inzara numva. Twe tuba ngaho haruguru si kure cane. Bariko urataha. Yego. Twoshobora kugenda hama bikunze. Ukaraba ko namushika uwo muzana. Hari ahantu akunda kwicara adandariza, tuje dusimbura tukamuraba kuko sister wanje sinogenda noci tumuraba. Ewe tunyaruka kubona mwibara. Reka tugende. Niba tugende. Uzi Cyane wahindanse. Yes, karibu cyane rero. Iyo nta dutebe tubwira nuko nyene twe tubayeho ngaha. Ndabona ugura intebe mwanditsemo televiziyo. Ubundi ino ngaha, ino mu gisagara, ntako utunga intebe ntugire televiziyo, ufunga byose. Yego. Warubonye ururungano? Oya, warubonye? Ubu rero ushatse kumbwira ko Warubonye? ushatse kumbwira ko amahera ya mbere nzotunga Oya. nzoca ngura televiziyo. Oya, wewe uzomanza ugura impuzu, kuko nabonye ko ubuze impuzu. Nabonye vraiment mwara no byabagendeye je mwere mumbwire ukuntu byagenze. Oya, nukuri utu dupira byagenze gute? Udupira mwese, imipira yacuye. Mama, mwana wanje, numva ngwaye cyane, umenga sinzokira. Mama, ndakubwire mwana wanje, impanuro ngenderwa: uze wubahe musaza we shahu mwana wawe, uze umwubahe nka nyoko na so, niwe azokugirira akamaro, niwe uzogaruka kugwaza. Abagabo, ijambo ryose azovuga uze uryitabire, ntuze ugararije ivyo itegeko azozana, kuko jewe ndabona ndarembye, singiye kubaho. Oya, oya, urakira. Kandi aha Urakira. hantu muce mwimuka, muzohave, ntimuzoguma ahantu barabanka. Murabona nta muryango tuhafise, ababanyi ntibatubona, muzoce mwimuka. Oya mawe, oya, Imana ntandazi ko izogukiza, izogukiza naho wihebuye. Imana igira neza, mawe, mawe. Urasize. Oya mawe, yo mawe, gumana nanje mawe, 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 yo ntusige mawe, none nzoca buhande mawe. Nuko byagenze guhera ico gihe, nca nafata gahunda yo kumanuka. Ndavuga ati sinomusiga mushikanje hariya mu gasaho, urabizi ubuzima tuba tubayeho. Papa nawe n'umuntu atashoboka, inzoga, akaburegwe. Avuga ati musikanye sinomusiga hariya, noba ndamusize mu muriro waka. Ndavuga ati yego, birakomeye cane kumanuka i Bujumbura ata kintu ufise, ata n'ico uzigayo, ariko nahone biragoye gusiga umuntu ukunda nk'umushikawe hariya, kuko Birumvikana. Ntaco bari bamumariye no mu gihe mama yari ahari, sibyo? Kandi no mu gupfa kwa mama hari ijambo yasize atubwira tuti je mukabona ngiyi, namwe nimuze kwigere muguma ngaho. Niho namanuka harya wasanze harya niho nakuye amahera makeya, agatahe k'umu assistant kugira agire ibyo akora navyo twiyungunganye. Harya wasanze n'ubu nk'uko ndarondera, je sindaronka akazi, ariko je nizera ko Imana ari nziza. Ya, birashoboka, birakunda. Mu bibi no mu byiza, ijambo ry'Imana ritubwira ati twame dushima, kuko hariho n'abadafise opportunité yuko bari bazima. Man, ibintu bibabaje, man, ibintu bibabaje kweli. Niyo ndavyibutse mba numva umutima uri kurangi. Aya, Imana yacu ni Imana ihindura ibintu, ndabyizera. Yego. Irashobora guhindura ibintu kandi birakunda, sibyo? Utwe natwe twashoboye kuva hariya, je na mushiki wanje, kandi two turaronka bike bike, twaca ariko turarondera, ariko turiko turabona Imana mu bintu bimwe bimwe bito bito, two turabona Imana itwiyereka. Namwe ico nobabwira, mwizere Imana. Imana yacu ni Imana ishobora guhindura ibihe. Rero vyose ni buke buke, sibyo? Aho muvuze mushikawe super. Biga Aho arihe? Agira, je ndazi ko agira ashika ubu nyene, kubera akunda gutaha nk'aya masaha. Ako karaderanja. Ndamutelefone ndabe. Nako wibuka mugikina? Mumwibuka Supe wewe? Supe nawe wibuka? Ndamwibuka. Aya mugo yarageze mu gisagara nawe ukimenya. Ariko ndibaza ahari ubu, ngira asigaye asa neza nawe nyine. Reka, asa nabi. Oya, basugu. Ega ruguru si habi. Yego, uvuye N'ubundi biravana. N'ubundi. Nawe hari ukuntu utemera ibintu ega. Ega si ibintu byose bibi. Aho ubaza rero tuzoguma dusuku bazi kwambara, na n'uyu ntuzi ko atari ukuyasa. Uyu wewe, uyu wewe inzobe ngira yoga yoga joriji. Nanjye nzogerageza. Gusa akunda gutabera amasaha, mu kanya azobashitse. Oya, ni n'agapfumbu karavuga ayo majambo. Oya, kajya nazi ko amajambo yagabanutse. Oya, koya, uwavuga yarongerekanyije. Yaravuga akavugira n'abadahari, akavuga ati: "None umukobwa nikimara rungu." Ahubwo uyu unye bari baramushanije, uyu yavuga make, undi akavuga menshi. Wowe nawe uva ukeneye umukubiti, navuga amasigatsi. Ash, je ndibaza ko muri None wowe woreka mu minota ingahe azobashitse. Hari ikintu mvuga atari kwidoga. None Kandi narakabwiye aya masaha kuja karanahira ko aya masaha vraiment je nakabwiye muhira sindosuye gusanga Oya, atari n'umujumbura nacu ni bon. Oya. Mwana, ndibaza Ntavyo. ko umengo ari mwadodowe super asigaye yakabasha. Kari muraho ko ngasisutse mu maso. Mbere kubanza kurira. Gisagara ni cyiza, reka. Ubona twoguma mu mavunja hariya. Nshobora. Ibyo biratangura kuvuga amavunja. Nibyo nabonye. Umwana mwamanukaye. Twe yaraheze. Mugace nta mavunja. We. Nigeze. Namwebwe nababwiye bizohinduka. Mu bihinduka amavunja narimo uburyo. Haguruka, haguruka. Kamaze ngira uku. Twose shire hasi. Amaho. Bari bakundanye kweri. Amaho. Urazi kimvuma twakina. Ariko kibujumbura mwigisha. Ariko Kavutse. Oya, uzobimenya. Nje batakubangiriye. Sigaye nkora. Nje batakubangiriye. Reka mara byabasigira. Isoko narabonye abasirimu rindira. Warabibonye nawe, wari umaze ukabona ukaba. Narakabonye, gusa nzokwiga ngene babigenza. Wabonye igisagara? Ndiko ndakibona. Wakibonye gute? Cyaranetse. Wagabonye ko kasirimutse. Hewe, none mwebwe, oya, gusa sindavyumva, mwebwe vyagenze mwatoranye? Twahuye n'uyu muhungu shagira, twahuye hamwe, sinokubwira. Hameze gute? Urabona ya dutahanye. Oya, hariya. Namusanze ayihagaze mwoshani, woraba ndamubwira ni cyarenze. Jewe wabaye iki? Ubuzima. Ubuzima kweri. Ashiniga mwebwe Oya, ntabwo hariya. byarenganje, reka Hariya vyagenze gute? Hariya ku gato. Super. Eh? Umukuvuga urazunguruka. Oya sha, ni ingorane reka. Eh? Agashatsi warafungiye imbere. Urafatwa. Ubunye, eh? Igisagara kiradufata. Utuntu tutumba, oya, bavingitse warazamanye wowe kweri. Ivyo si bishasha wiwe pe. Oya, utuntu nk'utu yaratwamanye. Uyu unyerekeje. Dusirimutse. Ziya kare. Urakoze cyane. Oya. Diane. Ndumiwe ega, ndacatangara ndinje mvuga ati Diane, aba ni niyo babandi. Diane yagumyemwo vraiment. Oya, reka je nako nakora kugira agire. Urumva. Ndamutema utuntu tumwe. Nagumye. None nari kubona narivyibushe. Kuba wayuze urashonje. Ahubwo Mu maraso. Inzara iri mu magufa. Mu magufa. Yo. Ahubwo rero ico nshobora nshobora cyiza tuko twogiye taye. Mutashe none ga mwotangutana yari muri ndere. Icambere ntibagira iyo bataha. Ibaze. Ica kabiri. Oya, ntaho muja twebwe. Tufa turaba ukuntu twegerana. Bike bikehanira abantu. Guhura twe mwe murabavukanye, sivyo? Twamaze guhura. Diane. Nubwo ari hasi turafatwa hararuko nyene. Yewe. Nta kibazo kuri mwebwe nyimba tutabagoye, ariko nyimba turiko turabagora. Yo. Nukuri. Mwotugora gute gashaho twarasangiye imisangira hahandi hariya muri Urabyibagiye gaje. Ndabyibuka, gusa bambwiye ko ini Bujumbura ubuzima bugoye. Oya, buragoye. Urinze wishira ku muntu. Buragoye, ariko ntibwogora ku buryo wavukanye tworeka mukaja kurara hanze. Oya, ivyo nivyo nkunda. Ahubwo twoba dutomboye jenane. Ibaze ngo Turagorana nawe utomboye utomboye. None se Barabidusabye, barabidusabye. Oya, reka kumukanga. Reka jewe ndamerewe nabi. Kumukuremera. Urabona hari Basi nimusigarane uyu aremerewe aho. Wizeye ko Imana izogufasha. Je ndavyizeye. Uravyizeye. Hariya rero ibintu Imana igufashisha byose, ariko ibica mu bantu. Sibyo, turashobora kuba ari inyishu Imana Ico iriko nico. iravuga ku buzima Nivyo bw'iwawe vraiment. bigaca muri twebwe, sibyo? Ntimwobera. Rero natwe ntitwowusha bukaryo bwo kubakira, sibyo? Tubane natwe, sibyo? Mwemere tugumane ngaha turarane. Murakoze. Sibyo? Imana ibahe umugisha. Amen. Ariko ntitubagoye ndibaza. Oya, Tunabaremere. ivyo nabaho nimwotugora. Je ndizera ko tuzobabera abana beza. Mwisanzure, habe iwanyu, hama tufashanye ibyaronse akaraka. Nuko mu gisagara nuko tubayeho. Dufashanye. Aha n'ubu urumva. Zitazaraba ico giteleviziyo. Twicara tuguma twiruka. Tuma tugenda rero namwe tuzofashanya tukure hariya mwiyarara, turabe akandi kantu. Ndafise akantu gatoya gasanzwe wohora akora, ariko Na Diane uve ashobora hariya, kumwigisha sivyo? nyine. None wambara impuzu ziwanje zo mfise, sivyo? Nta na kimwe. Nuko imengo je ndavyibuje gusumba. Nta kibazo. Tuzohura. Oya. Tuzohura ntaco, n'iziwanyu bisanzwe, sivyo? Kajirana naho nabaye ruguru ko nagumye ndagusumbya kuvyibuha. Nta kibazo, ni byiza cane. Ariko Gerard reka akantu ntaragahebe afise ibyo uzanye. Oya, ni sawa. Oya, ariko Imana irakwega, Imana irakunyegeza. Yego, sha Gerard. Gerard. Ntawo bigora sha Gerard. Uretse abantu bandekanye ku byarara bibaza ngo ndiko ndakina, ngo ndiko ndakina filime. Uworereye. Kumbe mbayeho ubu nyene. Gerard. Imana ishobora. Oya muga ntacyo Gerard niko yabemeze kuva kera. Igiye kuguhindurira ubuzima uko wavyibushe aba, ariko no hanze bigaragara impuzu, uzana impuzu nziza ku buryo bazokuyoberwa, sivyo? None wizeye Imana? Je ndayizeye. Kandi kirabikora, sivyo? None rero tube hamwe. Tuba mugabo. Dusubire tube twagira turavuga. Ndamuherekeze sister, agende yanure rega harya hantu yani banki. Nivyo. Hari akantu adandarizako, turara tugende twugare, turaza Yego. Reka ndabaherekeze. Mugabo. Canke nta kintu nawe nawe muhabona muze muradushorera. Nivyo. Muze muradushorera. Oya, nivyo, reka tugende tubone tubaherekeje ca tugaruka. Ico nico. Super. Kiri. Fresh. Meze neza. Neza. Vuye hano yawe. Mana rivuye aho kidogo muto. Ubwira iki? Hari ibintu nari mvuyemo kuri. N'ibiki? Mwana nasi kaka job nyene ko ndikorera muji kwidandariza. Yohana ujyanye navuyemo n'umumere muto. Ca habiki? Umumere mu boss kweri. Yohana. Burya twayaze kweri. Tumaze kuyaga arambwira nyene mwana nk'uburyo nyene umengo ariko arambaza ko niga, namubwira ko nahejeje akayimanite, urazi ko akayimanite nakamarishije nakahejeje. Yohana aca aranambaza ati: "None eske ni cyashoboye gukora?" Namubwira ati: "Muvyeyi, ni ukuri jewe akazi kose kariho kose, gusa nyene kampa amafaranga nyene je ndakora." None Mba rero caciyemo. nashaka kubwira, aca ambwira ati: "Yohana," ati, "none ushobora gukora akazi ko mu rugo?" Ambwira ati: "Nyene ndabishoboye." Urazi no kuva hariya hanye muga atari za nkono zino ziguma zinzinga zincanga ukuntu kera naho twacana ikintu by'amabuye kugira ngo uratse amubwira nabonye tuno ariko Udukara. Ye. Hariho n'ababa bafise amagazi. Nivyo navyo umva rero ntwara muri gaza wonye nanjye nawe wambaye gaza. Aho byo byanze. Urumva ko ari ikibazo mfise, bro, my sister. Oya, none ikibazo kiri he? Sister wawe Urumva aba ari ngaha. Ukuntu umva ntashobora kuba hatari kwarambura mu busanzwe ntibisigurira ngo abyumve, urumva? Oya, sinibaza ko turi kumwe byaba bisawa. Wenda ngo mbenze aranaje kweri. Dira. Sawa. Yego, gute? Sawa. Nzi neza. Ndakomeye. Nzima wamenyere. Ndiko ndamenyera. Oya, ni sawa, ntazoteba kumenyera. Bana twaba turavugana. None reka jewe banze mvugane n'umuntu, hari umuntu twaba turavugana ibintu. Wana. Ndagaruka, sivyo? Dira. We turasubira gato. Sawa. Atari gute? Ni sawa. Meze neza. Kuri ndashimye. Ubona bimeze gute? Ndashimye. Dutangure uturato tw'umutwana gusenga. Udu agahuzu keza, agakanzu ndatse. Mpindure n'igitambara cyo mu mutwe cyangwa ngire nka biriya bya supe. Ndetse n'ibyombe. Bijyanye n'ibyo zumanza urindire. Ndetse n'ibyombe. Byo kubera nuko Nuko udashaka ko ndabigira. Nuko ushaka kubinshiramo ku ngufu. Yaha, jewe Ntabyanze. basi mbwira impamvu udashaka ko ndabigira. Byaye gusa ibifoko umanza kugenda buke buke uronsa amahera ukaraba kandi simvuze ngo uce uyagura ngo ibintu urumva uronsa amahera turaraba Oya uburyo uyakoresha. nzohera ku karato. Naco. Hama n'agahuzu. Yego, ibyo byose Nambare, hama nje mu mutwe nawe. Mu mutwe. None nzogumana iki gitambaro? Oya, ico uzokuramo naco. Basi je ndakwemereye nzogura igitambaro. Sawa. Hari ibintu rero nashaka kutuvuga. Mu minsi itari mike ugiye uzo urambona rimwe rimwe, ndazi ko bigoye mugabo utegerezwa kuvyakira. Nzokubona rimwe rimwe bigenze gute? Naronse akazi niko mu rugo, kandi urumva mu rugo baragufata bakubwiye ati uno munsi nutaha dufite ibikorwa byinshi, ntutaha. Mugabo ari atabikorwa bihari nabikoze nanyarukije ashobora kuzotaha, muga ivyo navyo n'amahirwe 70%. Urumva rero jewe nyine ntaje twariko turavugana ntabimubwiye, bazokwitaho nkuko turi umuryango, ico ukeneye bazombwira canke ico ukeneye uzombwire supe na ireka ni kubana reko ndabikubwira ubwira Ivyo bintu ubyumve. Ne wowe uribaza yuko nowe kwisanzura kuri supe gusumba kuwo tuvukana? Ndabizi biragoye mu gutegerezwa kubicamwo, ndabizi biragoye mu gutegerezwa kubicamwo, utegerezwa kumenya umuryango usigaranye ubu tuvugana ni supe na mukuru wiwe, nta wundi muryango ufise. Urumva aka kanya ushobora guhagararako, kandi nanjye nivyo biganza mbona nshoboye kugusigamo nkumva biramahoro. Urumva yakwiyumvira ibibazo vyinshi, reka uca kuja kure naho ngiye. Urumva naho ngiye ndacari nganzo, ndaza ndakuramutse tuyage, kandi sometimes nzoza ngataha. Uraza urataha, uraza uranyarutse ivyo bikorwa vyawe kubera oya. Reka sije nitwara. Oya, we none ntumbwiye yuko ushobora kunyarutsa ibikorwa ugataha? Bibaye vyinshi nawe. Uzobinyarutsa utahe. Ndakwinginze ubitahure muri ubu buryo, kandi mu vy'ukuza urashavura wizingisha amatama ngaho wonye ivyo bintu sivyo. Oya, wowe wumva bimeze ne erega we nturi mu kibanza c'iwanje. Wowe none uri kuri nk'ibyo rero byo gushikiza kweri, ivyo navyo tubipfa. Imana impaye akazi. Erega Ndabona je ibyo tuzoba turaba. sindakwankibuka, erega je sindakwankibuka. Ivyo rero erega ntituzokwaba uretse uca ku mugabo wewe. Oya mugabo. Canke no ku mugabo tuzojana. Oya, ntituzojana mugabo niho tugishika ngaha mu gisagara. Nimba ariho tugishika ubuzima bukadutwara ubu bigasaba ko haba séparation kugira dushobore kubaho, urabimerita bino bintu kandi ibaza tugatahura ivyo. Nzanira amazi, nzanira amazi, kandi nzanira amazi akanje.